takot loi, tonzim loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Añárar thela theli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 30 tarík Epril, 2024, Mongolbar. Arkanor Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor, ehón ehón Mongdu Bustangor mazé Mog bagi AA adde military council hókumotor dormiyanot larái loi Rohingya ókkol dubara yó perecan. Arkanor thaim aijja binna 8 bazar lotiyaré Mongdur uttore hoyekkán zaga farar mazé arekbaró bicí tez guli maramari Bormar zalem hókumot adde zalem terrorist Mog bagi loi. Ar guli maramari iín endilla añdádum mara de, háre hone marer ísab sára. Eriya híin óiye de Nerbil, Rabailla, Gouzibil, yar baade híyan tuloti arekbar ekká Sorfeddo bilor uziyo aiyédde asé. Ar elakar mazé túramura Rohingya ókkol asé de ítara e hál endilla dhorot hálotot fori giyé de beca beci dhorar. Kiyólla gelde hoddin age lotiyaré zalem Mog bagiye Bormar zalem hókumotor Thanacuk headquarterore maribó hoiyaré elan gorí raikké, ziyanolla bóli bout bar foijjonto mukabela óiye de asé. Guli maramarir mogor atrafor mazé kessú Rohingyar fara ókkol asé de, híinor mazé asé de Rohingya ókkolore lagatar Mog bagiye perecan gorát asé. Añára Thanacuk maijjum, tuáñra fara iín sári do, ar tuáñra ettú zogói, ar añáráre sáñt do hén hoiyaré. Gelde 2 háfta loti óiye de lagatar zulum gorát accíl, héçe bútore Rohingya dom Mangala, Feramfuru iínoré ekkuare borbad gorí felaiyé Mog bagiye ar militaryr laráir báhana loiyaré. Yar baade aijja binna zaga zaga lonc ókkol marer. Elakar report mutabek military council hókumote Mog bagi honnot asé sai saiyaré lonc ókkol marer. Thíkana mutabek félai no failleyó Mog bagiyó duñra-duñri gorí kene ikkáttu ikká zar, kene ukkáttu ikká zar, endilla hálot ókkol banai raikké, ziyánor zoriya elakat asé de manúic ókkol dubara yó beca beci dhorot perecanor mazé fori giyé goi de yián zana giyé. Yar baade dusra hóbor óiye de, aijja arekbaró Bustangor lamar hissát asé de Alicong elaka Neraguain, Sarakkuni híyantu hoyek farar mazé aijja bout din loti óiye de zalem Mog bagi ókkol goliyaré accíl héçe. Ar elakat farat Rohingya ókkol kessú kessú táile ar kessú beci sá Rohingya dom Sindong ulaper manúic ókkol oinno mikká zaiyaré sáhara loiyé goi. Ar híinoré loiyaré bicí dhoilla banoti ókkol gorér, ar dhahottu bútore bútore beca beci zai zulumó, kotole amó lagatar gorát táikke. Aijja binnar thaimor mazé Aliyom Baggunar Murafarare Mog bagiye gíri raikké, maincé hoi no fare étunot uggúa noróinna fua góttu niyoliyaré rasta bái áñçedde étunor mazé guli maijjé. Yar baade aró arekkán Bagguna Thoñruar Morur hoódde fara híyanottú yó hoyek zonoré gaar mazé guli maijjé, yar baade guragara fuain hodún zalem Mog bagiye dóri nideyaré kidnap gorí raikké, motolob ítarar moksód fura goríbolla. Yar baade farar goru, kura soloti lutmat gorér, yar baade Rohingyar góror bútore góli góli ariyó mal sompotti lutmat gorér, yar baade manúic ókkol dhoore hámicar dóilla mari félaibó bóli ar dóri nizaibó bóli manúic ókkol niyoliyaré nizor nizor jan basar. Hén thaimot gór duar háli ói giyói goi, iínoré dhahañthi gorédde yiáno farar report mutabek zana giyé. Yar baade ehóno Kuaindong elakar mazé yó endilla kessú Rohingyar gór duar ókkol zoledde héndilla maincé duróttu dekér, ar iín ki loncar zoriya naki Mog bagiye furai der naki military furai der yiáno fakka gorí hoi no fare. Mogor beca beci guli maramari. Yar agor dóilla háre hone marer, larái hálloi hone loi óiye de, yiáno farar maincé éti no farer, ar kessú kessú ziín Rohingya military goillé de asé, hítararé yó dekér bóli aré farar report mutabek zana giyé. Ar manúic ókkol ehón góttu niyoli, farattú niyoli oinno mikká zaiyaré sáhara loibolla e hálotot fori giyé goi. Ar aázar mazé guli foribó de yiánoré yó dhorar. Manúic ókkol ehón bicí sintat de yián tamam Rohingya bái boin dec bidecót asé de ítararé duar aros loi hóbor zanaiyé de. Endilla Mongdur uttoror sáide yó ar Bustangor lamar sáidot ó dunú mikká aijja endilla gorom soledde, ziyánor zoriya muúntu zaiyaré hálot hondilla óibo hén hoi beca beci Rohingya ókkol sintat asé de yiáno zanaiyé. Yar baade duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boinaindor muúntu ekkán zoruri hóbor. Hóbor yían óilde ehón ehón hás gorí Mongdu Busidong Rasidongor mazé ze zulum ín Mog bagi AA ye gorér Rohingya ókkolore hátiyaror bol loi ibá eggúa dui lombóror genocide two gorédde hén hoiyaré goto 2 din age Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé asé de Rohingyar FDMN komitiye Duniyar muntu report tuille gelde der macor bútore zeéñtte loti Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé zaga zaga dhoóñr dhoóñr larái ókkol ór, héeñtte lotiyaré Ruáingga ókkolore Mog bagiye hodún kotól goijjé, ar hodún kidnap goijjé, ar hodún héndilla mariyaré lula gorí felaiyé, ar gór-duar furai diyé, din begór goijjé, iínor fura detail hísab kitab loi duniyar muntu report zibá tuli diyé, ibá ehón top 10 hísafe report soler. Ar report ibá duniyar international community oti ar duniya bóror human right manúic ókkol ar dhoóñr dhoóñr dec ókkole yó report ibáre tuli dóijje, hás gorí sirif Ruáinggar leader ar Ruáinggar activist, Ruáinggar organization party baade duniya bórot zedún kaferor media ók ya international media ók, beggúne highlight gorér. Mogor afsus, sirif duwá Ruáinggar leader activist e share goijjé, híbare tarár social mediar accountor fúañijja ókkolor eçe zaibolla, ar ziíne share nógoré, híine kiyólla share nógoré dé yíano tamam Ruáingga bái boináin zetarattú akol demak asé beggúne buzi faror. Yárbaade muúntu zaiyaré aró report ókkol toiyar gorér, ehón ehón ziín zalem military council hókumot adde ar Mog bagi gorér iínor mutallek. Yárbaade gelde 3 macor fissá zaiyaré foijjonto Arkanor mazé hás gorí zalem military council hókumote Ruáingga ókkolore endilla ekkán zulum goijjé dé nái, endilla ekkán kotole am goijjé dé nái, ar endilla ekkán manúic ókkolore dóri nizai kidnap goijjé dé héndilla yó nái. Yárbaade yó ehón nogorór bóliyaré yar age foóila genocide one, ek lombóror genocide, zalem Bormar hókumote goijjé dé híanolla ódede tarár namoré yó hámica beggúnottú estemal gorí za foribó ar zaró hás gorí. Yíanor motolob uán noó dé Ruáingga loi Bormar hókumot loi miliyaré Mogoré zulum gorór hoi zalem Mog bagiye ar Mog zatiye ziyán duniya bórot ilzam diyaré gelde 80 bosór loti Bormar zalem hókumot loi zalem Mog zati Mog bagi loi miliyaré Ruáingga ókkolore nosol kúci genocide gorí aiyér, híanoré háñze felaibólla nodhoraiyaré ehón hókumot hísafe hás gorí Mondu Bustangor mazé Ruáingga ókkolore dubara nosol kúci genocide gorédde yíanor muhálefot gorón ar kucíc gorón ei zalem Mog bagittú masum mozlum ar bekosúr Ruáingga ókkol Arkanot asé dé hítararé basai loibolla. Ar yíanor mazé ze ziyántu asé híantu kucíc nogoródde óile mogor duniyar uore zeénten akérotor mazé Allar hañsé beggúnottú juwab diya foribó. Kiyólla Allar kanunor mazé zulum gorédde zalem híbattú aró ubá bicí boro zalem, zibáye zulum gorédde hían dekíyaré sai táikke, nizam mari táikke, nizor koumoré, nizor zatoré, hítarin híte basibar cokkoror mazé híba ubáttu aró dhabol zalem. Yá yó Ruáinggar somajor bútore ehón endilla noubot, endilla hálot aigiyé goi dé. Imandar adde beiman, gairot adde begairot, nosoli adde botnosolir bútore sowal ógiyé goi. Héçe bútore aññí yó tuñí yó ziíne íinor uore sai táikki ar ehón ehóno ar zonoré nosiyot gorí nize górot boói táikki, motolob botnosib foóila begairot aññí, yárbaade tuñí honikké basi nofaijjúm, nizor hísab nize gorídde óile híanot asé dé kamiyabi, noóile gelde 70-80 bosóror dóilla sirif ar zon hóraf, sirif ar zonoré ara, sirif ar zonoré hoór mazé guzori zaibogói. Mogor eén thaimor mazé Allah tabarak wa taalaye Ruáinggar somajor bútore endilla hodún nojuwan ókkol, endilla hodún gairot wala bahádur nojuwan ókkol zaga mutabek foóñsiyaré nizor janoré kurbani gorér. Ducmonor mukabelar mazé janoré kurbani gorér, nizor koumor hókolla, nizor wotonor azadilla, mogor tuáñttú añáttu nozorot nuaiyér. Gelde buidbar din 24 tarikot Bustangor elekat Dhabburi Congot Mog Bormar loi larái gorí gorí sairgúa Ruáinggar nojuwan cóhid óiye. Héçe bútore ezzonor nam óilde Mistor Arifulla bin Hafez Yunus, ar ezzonor nam óilde Mistor Sadek, bafor nam Abdur Rohim. Arkanor mazé fottí minite minite Ruáingga cóhid ódde asé, mogor forok óiye dé gairor mazé yuniform loi, átor mazé bonduk loi cóhid ón zar zar nosibot nái. Yián óilde Allar rozamondi kobuliyotor uore. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.